Esto es un sonido de fe. Esto es un sonido de fe. Salmos 27:10. Aunque mi padre y mi madre me dejaran, con todo Jehová me recogerá. Este versículo es uno de los más íntimos y tiernos del Salmo 27. Expresa la posibilidad de experimentar rechazo humano en el lugar más cercano y seguro, la familia. Sin embargo, David declara que la aceptación de Dios es más fuerte que el abandono más profundo. Es un recordatorio poderoso. No importa quién le haya dejado, Dios le recoge, le recibe y le abraza como suyo. El versículo dice, aunque mi padre y mi madre me dejaran. El verbo dejar en hebreo implica abandono total, abandono emocional y físico. David no está diciendo necesariamente que fue abandonado, sino que incluso si eso llegara a pasar, hay una seguridad mayor. Representa la pérdida del amor humano más básico. Ahora el versículo se continúa diciendo, con todo Jehová me recogerá. El verbo hebreo para recoger también se traduce como recibir con afecto, acoger con ternura, reunir con propósito. No es solo que Dios llena el vacío, sino que le coloca en un lugar de pertenencia, restauración y dignidad. La palabra transmite cuidado paternal, como cuando un padre levanta al hijo caído y lo lleva en brazos. En Cristo, esta promesa alcanza su máxima expresión. Jesús dijo, no os dejaré huérfanos, vendré a vosotros. Juan 14:18. El que a mí viene, no le echo fuera. Juan 6:37. No importa cuán profunda haya sido una herida de rechazo, familiar, social o incluso espiritual, Dios le recoge en amor eterno. En el nuevo pacto somos adoptados en Cristo, dice Efesios 1:5, y nuestra identidad no está marcada por los que se fueron, sino por aquel que nos recogió. Ahora, quiero ayudarle. Algunos consejos prácticos para aplicar Salmo 27:10. Primero, renueve su identidad en el amor del Padre. Su valor no viene de quienes le aceptaron o le rechazaron, sino de quien le recogió con amor eterno. Segundo, suplante pensamientos de abandono con la verdad. Medite en que Dios jamás le dejará ni le desamparará, dice Hebreos 13:5. Tercero, acepte el abrazo de la gracia. No viva buscando aprobación. Ya ha sido recogido, abrazado y recibido por el Rey del universo. Cuarto, perdone a quienes le dejaron. Líbrese del peso del pasado y abrace la paternidad perfecta de Dios, quien no falla ni olvida. Quinto, acompaña a otros con el mismo amor que usted recibió. Sea usted también quien recoge a los heridos como Dios lo hizo con usted. Algunos ejemplos bíblicos de restauración y adopción divina. José, rechazado y vendido por sus hermanos, pero recogido por Dios para convertirse en gobernador de Egipto. Génesis 50. David, despreciado hasta por su propia familia, olvidado en el campo, pero levantado por Dios como rey. Primer libro de Samuel 16. Mefiboset, olvidado y menospreciado por su discapacidad, pero restaurado por la gracia del rey David y sentado en la mesa real. Segundo libro de Samuel 9. Algunas preguntas para reflexionar.
¿Estoy viviendo desde el amor que me recogió o desde el rechazo que me marcó? ¿He estado buscando aceptación donde ya he sido plenamente aceptado en Cristo? Me atrevo a creer que, aunque otros me fallaron, Dios jamás me abandonará. Hagamos esta declaración de fe. Diga hoy: Señor, reconozco que mi corazón aún puede llevar heridas de abandono, pero tu gracia es mayor que cualquier falta humana. Quiero descansar en el hecho de que tú me recogiste, me hiciste tuyo, y eso es más que suficiente. No necesito impresionar ni perseguir aprobación. Soy amado por ti. Aunque otros me hayan dejado, Dios jamás lo hará. Fui recogido por el amor eterno del Padre y ahora pertenezco a su familia. Mi identidad no está definida por el rechazo, sino por la aceptación perfecta que tengo en Cristo. Soy amado, acogido y sostenido por aquel que nunca falla. Dios me ha recogido y me ha hecho su hijo amado. Amén. Muchas bendiciones para todos.